alunjir tokbang Indrajit Teron arong rongthilu amlokhi kemang aloti chainong agari pen kret tu arkipen never pon rui kisun karlu ahut akeva kalom kezang katharun dip pon mai amek alom lom ke prangpon Halloween lang nikepon achai nong apok le kivit pon let RVRA mek pakan pon ver nangko tipli ke khai alom lom pacho pan long lote nek ke sang aning arong pon po kardom